Laithai ni, January 23. Tuni a ding Rom a lian 9, a neu 22 pan 29. Vanglian Topa in eite tawmno khat a nungta in hong sit hi kei leh eite pen Sodom khua i bang khin ta ding hi. Isaiah a lian 1, a neu 9. Pasian thukhualna tawh suakta. Charles Joughin pen kum 11 gual a kipan tembaw nasem khat hi. Tembaw tampi tak tungah mohbawl nasep a sep laitak 1912 kumin England gam Southampton pana khualzin ding tembaw khat kibupsapin amah zong kihel kha hi. Tua pen Titanic tembaw hi a, Northern Atlantic tuipi sungah tuikhal mualpi phukha hi. Tembaw a tumsuk ciangin Joughin in kihutna gunkuang note tawh mite suaktasak hi. Amah mah ahih leh Titanic tembaw a langlam tui sungah a tum laitak a langlam kilipto dawnah bawm hi. Lamdang takin amah suakta hi. Kum 30 a sawt khit galpi nihna lai-in Charles Joughin pen RMG Oregon tembaw ah na sem hi. Tua tembaw zong a dang khat tawh kiphukha in tuipi sung mah ah kisuk hi. Lamdang takin amah suakta leuleu hi. Lai Siangtho in i vekpi in tembaw tumkuan sunga om tawh kibang ci hi. Paul in mi khempeuh mawh khin zo uh a, Pasian maipha tawh kituak zo lo uh hi. Paul in Isaiah kammalte siksanin a lehdo thei Israel-te kawkin a genna ah, Vanglian Topa in eite tawmno khat a nungta in hong sit hi kei leh eite pen Sodom khua i bang khin ding hi, ci hi. Paul in tembaw kisia tawh kibang ahi Israel sung pan a om lai tawmno khatte tawh kisai gen a, a om lai tawmno khat bekin hotkhiatna ngah ding ci hi. Amau bangci ngah ding? Lungdamna thu upna tawh ngah ding uh hi. Eite zong Israel-te mah bangin mawhna sungah tuikia bang i hi hi. Lungdamna thu i san masiah eite lakah kuamah suakta lo ding hi. Pasian in kihutna gunkuang no hong puak a, tua pen Jesu ahi hi. Jesu a umte phawkdet ding a kisam thuman thutak a lamdang khat om a, eite pen Pasian thukhualna hangin a suaktate i hi hi. Leitung nuntak tuihual lianpi sungah Jesu a mu nai lo, tui tungah a cimawhte zong tua kihutna gunkuang no tungah hong tuan ding uh kisam hi. Na nuntakna sungah tuikia danin bang hunin kingaihsun na hiam? Pasian hong puak nuntakna gunkuang bangci theih na hi hiam? Kong itpa Pasian, nong hehpihna le nong hotkhiatna hangin nuam mahmah ing. Amen.